Hnub no kuv yuav tham txog yam uas zoo tshaj nyob rau ntawm yus lub neej. Nyob ntawm yus lub neej yam yus muaj, yam ntawd yog yus muaj lawm yus tsis ntshaw thiab yus xav tias tsis zoo. Yam yus tsis muaj thiab yus tsis tau, ntawd yog yam zoo tshaj. Muaj piv txoj lus hais tias peb ua neeg nyob, yog peb tau ib txoj hauj lwm zoo zoo, es ua hauj lwm zoo tau nyiaj ntau, ntshe zoo tshaj. Tab sis nej muab xav tias yog nej mus ua kiag tau ib txoj hauj lwm them nyiaj ntau ntau ntawd mas nej hais tias txoj hauj lwm tsis zoo tshaj lawm thiab tias. Yog yam yus muaj ntawd yeej yog yam tsis zoo, yam yus tsis muaj thiab yus xav tau no yog yam zoo tshaj. Muab piv txoj lus hais tias tus huab tais nyob Amelikas teb tam sim no, kuv hais kiag lub npe rau nej, thiab tus huab tais nyob rau Russia, kuv hais kiag lub npe rau nej yeej tau. Tus huab tais nyob Amelikas teb yog Donald Trump. Nws xav hais tias yam nws muaj tag lawm, nyiaj txiag tej muaj, poj niam los muaj, me tub me nyuam los muaj, nyiaj muaj ntau npaum li cas yam nws tsis zoo. Yam nws zoo tshaj ntawd yog nws xav ua huab tais mus lub neej tag tiam xwb na. Yam ntawd yog nws tsis tau na, nws thiaj li yuav phov ciaj phov tuag, xav tias nws tau ua huab tais lub neej mus ib txhis zoo tshaj. Zoo li tus huab tais nyob rau pem Russia pem, nws xav hais tias yog nws txeeb tau lub cov Ukraine ntawd, hais tau Ukraine ntawd los nrog nws ua ib lub teb chaws ntshe zoo tshaj, nws thiaj li hnub txeeb tag npaum. Nws txeeb txeeb lawv tsis kam los nws mus muab lawv tua ne. Nws twb tsis paub hais tias nws twb ua txhaum lawm los nws tsis lav paub tsis lees paub. Ces rov qab tham ib pliag os, tham rov qab, tham rov qab tham txog Donald Trump. Nws muaj nyiaj ntau li ntau lawm, nws xav rov, nws tsis xav tawm los ua nyob tawm huab tais li. Tab sis nws xav tias nws tau ua huab tais ces zoo tshaj. Nws ua nws yuam kev tag los nws yeej tsis paub hais tias qhov nws yuam kev ntawd yog qhov tsis yog. Nws xav tias yog nws tau qhov ntawd ces zoo tshaj. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis leej twg li, yog yam yus muaj los yeej tsis zoo, yam yus xav tau thiab yus tsis muaj los yog yam zoo tshaj yom. Zoo li ntawm kuv tus kheej ces qhov zoo tshaj rau kuv ces yog nim no kev sib hlub lawm xwb. Yeej vim yog kuv muaj kev sib hlub tsis txaus na. Kwv tij los kuv yuav muaj coob, poj niam los kuv muaj, me nyuam los kuv muaj, me tub los kuv muaj, cov tub uas txawj ntse los kuv muaj, cov ntxhais uas txawj ntse los kuv muaj. Ces qhov tab sis yam uas yuav zoo tshaj rau kuv yog kuv muaj kev sib hlub ntshe zoo tshaj xwb. Ua li ne ntawm koj ne, qhov zoo tshaj rau ntawm koj yog dab tsi? Puas yog yam koj tsis muaj thiab yam koj tsis tau? Ces rov qab tham rau ntawm peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no yam zoo tshaj na. Kuv xav xwb niaj hnub tam sim no niaj hnub tshwm sim ua hnub ua hmo ntxuav yus na, yam zoo tshaj. Poj niam los kuj yog qhov ntawd thiab kuv xav xwb, yog nej yuav xav txawv li kuv xav thiab. Poj niam los yeej yog qhov ntawd, kuv txiv neej yog qhov ntawd. Yam zoo tshaj rau ntawm tib neeg lub neej rau peb cov txiv neej ces yog xav tau tus poj niam mos tshaj yus thiab. Qhov no yog yam peb cov laus tsis muaj, tsis tau, qhov no yog qhov zoo tshaj xwb. Cov poj niam los ib yam nkaus thiab. Tej niaj hnub rov mus Nplog teb tag npaum li mas, tsis yog, kuv tsis hais rau cov hluas hluas thiab cov uas sib phim os, kuv hais cov laus es, rau cov laus uas laus laus los mus tim Nplog teb es tseem mus nrhiav tus hluas hluas, yam ntawd tsis yog yam zoo tshaj lawm xwb. Txaus luag tiag tiag. Muaj tej tus poj niam twb laus laus los tseem mus nrhiav tau, tseem mus tham tau tej tus tub mob ab nyob tim Nplog teb thiab. Yam ntawd kuj yog kuv xav tias yam uas zoo tshaj rau nws lawm. Kuv xav tias cov ntawd nws yeej muaj me tub me nyuam tag, muaj xeeb ntxwv tag lawm. Cov neeg ntawd cov no mas tag nrho cov laus uas yam uas zoo tshaj uas lawv xav, lawv tsis muaj tam sim no. Cov no na, tsis hais kom siab poj niam, tsis hais kom siab txiv neej, cov no ces tag nrho cov niaj hnub mus tim Nplog teb, kuv yeej hais kuv kiag thiab, es mus nrhiav cov hluas nkauj uas mob av, tseem yuav mus tham coj los ua yus tus poj niam, los yog cov mus nrhiav cov tub hluas mob mob av nyob tim Nplog teb tseem mus tham ua yus tus txiv. Tam sim no cov neeg laus ces qhov zoo tshaj ces yog qhov ntawd lawm xwb. Ho cov nyob tim Nplog teb ces cov tub hluas los yog cov ntxhais hluas, qhov zoo tshaj rau lawv no ces yog nyiaj lawm xwb. Lawv xav tias cov laus laus no muab nyiaj rau lawv ces qhov no zoo tshaj, lawv tsis tau khwv, qhov no zoo tshaj lawm xwb. Tam sim no kiag na, yog li ntawd nej puas xav li kuv xav thiab? Yog nej xav li kuv xav thiab nej hnov kuv cov lus no no ces nej ho teb rau hauv no kom kuv pom thiab na, seb nej qhov uas nej xav tias zoo tshaj yog dab tsi. Ua tsaug rau nej lub sij hawm nej tau saib cov lus, nej tau hnov na.